Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb npaj zog zeeg peb yuav mus ncig chaw ua si chaw thoob thiauj na. Tij Txooj, ntawd haib tag npaum kawg li yuav mus qhov twg no? Hnub no es yuav mus ncig cov chaw thoob thiauj, lus Hmoob Nplog tias thoob thiauj, peb lus Nyab Laj lawv tias khu du lịch, ho peb Hmoob Nyab Laj mas peb tias cov chaw ua si no. Ces peb yuav mus rau cov vaj paj los cov chaw ua si es peb ncig ncig zos tau kaum tawm hnub no lawm ces peb tsis mus ncig zos lawm. Ces peb yuav mus ncig cov chaw ua si, cov vaj paj lossis cov chaw uas zoo zoo nkauj ua si es coj poj niam mus ncig ua si thiab. Hnub no peb hnav uas khaub ncaws Hmoob es tuav rawv tes li thaum uas nim no uas mus tuav rawv tes li thaum uas 15 16 xyoo es qaij qaij hli es pheej tuav rawv tes mus tiv tiv no tom tej kev na. Li ntawd, cas peb ho tsis mus thaij zos Hmoob na? Peb thaij thaij ob peb hnub no ces ib yam li yus pom pom ces yus cia li dhuav thiab no. Ces yuav coj poj niam pais ncig ua si. Peb txhua hnub peb mus peb twb tsis hnav li no ne yom? Txhua hnub peb mus peb tsis hnav li no. Ces hnub no peb mus peb yuav mus hnav li kom zoo. Zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, peb hnav ua no ib zaug mus thawj hnub uas peb tau ua ke na, yog li sawv daws ho caum peb mus thiab. Mus ncig peb teb chaws Nyab Laj no, teb chaws ncig ua si seb ho zoo npaum li cas na. Hais lus seb me kwv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab na uas hnub no peb tij laug Vaj Neeb thiab uas niam tij nkawd coj peb mus ncig chaw txawv dua txhia hnub, yog ncig teb chaws, ncig saib teb chaws, ncig ua si chaw thoob thiauj, cog paj cog ub cog no tej ces peb thiaj li hnav li no no ib tsoom phooj ywg. Ob peb hnub no ces peb kuj ncig ncig saib toj roob hauv pes saib kwv tij neej tsa Hmoob ces ua li hais thaij thaij hnub twg los kuj thaij thaij tej kub no ces peb ho xav nrhiav ib yam tshiab thaij rau nej saib thiab no ces peb thiaj li los npaj khaub ncaws hnav kom txawv li txhia hnub no yom. Es rau qhov ob hnub no sov thiab ho yav tag los los tom peb thaij hnub twg los peb hnav lub ris lub tsho qub xwb los vim yog nob nob kawg li. Ces tsis paub teem tuas tsis paub ua yus tus kho yus tus kheej kom zoo tsis pom qab kho li cas no heev li lawm. Ces zoo nkaus peb ua tej niag uas dab dab tuag yog los los av na yom. Peb kuj xav pauv me ntsis me ntsis rau nej kom nej sawv daws pom sawv daws paub txog peb tus kheej thiab peb txoj kev ncig teb chaws no muaj tej qho pauv li no thiab. No ces hnub no peb thiaj li los hnav tsoos tsho Hmoob ib yam li no mus ncig rau tej qhov chaw txawv tsis yog ncig zej ncig zos los yog ncig chaw ua si na yom. Nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws nej ho caum caum peb qab txhawb peb thiab, es txhawb rau tij laug Vaj Neeb tshooj YouTube thiab ho txhawb rau tij Txooj Muaj tshooj thiab. Es vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb peb no yog nej ho npaj siab saib peb mus ncig seb peb ho mus thaij tau dab tsi rau peb saib nyob rau hnub no rau qhov peb teem tuas peb kho peb tus kheej txawv dua txhia hnub lawm. Siab rau nej sawv daws ua tsaug ntau na yom. Hnub no kuv saib koj mas lug ntxhw ntxhi ho hnav khaub ncaws zoo nkaus li nrog nag li lawm. Ua li puas yog ua tsaug na tij na. Zoo tiag tiag li na. Ib me ntsis niam ntxawm los thiaj mam thaij neb ib teg thiab na. Li ntawd na yom. Xyov puas zoo xwb. Zoo tiag os. Ua kuv tus mas kuv yeej khib tshaj li os, kuv txawm tias nws pais tom hav khaub los kuv yeej soj ntsoov li na. Ua niam ntxawm los kuj haib tshaj li thiab na. Tuaj txog peb teb chaws mas hnav peb teb chaws tej tsoos mas nkaus ntxim hlub txawv lawm thiab na. Tsaus ntuj es. Xav peb pw dab ntub tsis peb mus. Kav tsij mus tsuag tsuag. Tsam ntsis hnub no yog peb tsis muaj video. Tau lawm. Pw tib tug leej thoom cov npua dawb xwb na, nrhaj cwg kuj nkaus tus qav. Ib ntsis peb mus pem mas peb txhob keeb kiag seb puas muaj noog los thab os. Kuv tias ib ntsis peb mus pem peb txhob keeb kiag li seb puas muaj noog los thab na. Lawv thab no ne, lawv thab ne, lawv thab ces Peb mus ntaus kiag mog. Twb tias tsis kib no, tsam tsis ntxhov siab li los. Thaij peb mus ntaus kiag thiaj muaj nas mog. Yuav muab ntaus kiag los yuav muab nplua nyiaj na, ntaus mas tsis nplua nyiaj li. Tsis yuav nyiaj li, ntaus ces tsis yuav nyiaj yom. Tsis yuav nyiaj li, ntaus. Ntaus xwb yom. Tso dag xwb, tso dag ntawd kom peb lom zem xwb, cov saib txhob xav li cas. Peb cov niam tsev tau zoo nkauj ces peb nyiam nyiam peb lam hais li xwb. Lam hais tso dag. Tus niam tsev ces yeej hlub hlub kawg li, yeej tsis cuab kav ua li cas kawg na. Yeej tsis muab nws tso ib pliag ib chim li na. Sawv daws tau saib nej peb tus niam tsev na, sawv daws koj saib nej ib tes seb. Neb tsav ib yam tag tso. Niam tij sawv daws koj saib. Tij Txooj sawv daws koj kuv saib neb tso puas phim na. Tij laug Vaj Neeb sawv daws koj teb seb. Kuv thaij thiab os. Tiag li los tom tseeb. Ib pliag kuv mam mus nyob. Ntuj, tom tseeb hnub no yog dab tsi hnub ntuj ces zoo ua luaj tiag tiag li los cov phooj ywg sawv daws lauj. Neb tau hnav cov ko neb xav hais tias zoo npaum nej cov los yog tias tsis zoo los yog txawv cas na? Zoo kawg li los? Zoo nkauj li peb cov na, nej muaj neeg nyiam na. Yog kawg. Hais lus. Nyob zoo na, tsam no ces niam ntxawm peb tseem tau zam li peb yuav mus ua si pem peb qhov chaw puv nyi na. Yog kawg. Yaum lawv nrog nej mus thiab mas. Hais niam tij sawv daws nrog peb mus na, hnub no ces peb tsis mus ncig zos Hmoob lawm, twb yog peb mus mus tau peb hnub no sab sab ces hnub no peb yuav mus ncig chaw zoo nkauj los yog tias chaw thoob thiauj nyob rau pem uas lub zos tsi no, Puv Nyi no na. Niam tij Txooj, koj hle koj lub ris ib yam li nkawd thiab. Hle hau. Saib ub, nej saib kuv tus niam tsev zoo nkauj tab cas txhais ko taw zoo hluav ncaig a li koj hlob na. Yog. Niam tij koj hnav txhais tau kwm dawb rau puas yog? Tsis ua cas, tsis ua cas. Hmoob toj siab yeej hnav li no xwb. Zoo kawg nkaus na. Tij sawv tau puas phim no koj. Ua cas cuag kuv tus tseem zoo nkauj dua neb ob tug thiab os. Koj tsis phim li koj na. Nyob twg kuv thaij nej dua, ntshe zoo tim no na. Kuv thaij tuaj ib tsam koj xa rau kuv thiab. Thaij ntau ntau na. Nej twb tsis ua ntau thaj li as. Ua mas. Sib khawm sib thuam. Ntau thaj ne. Tau ntau them os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, uas qhia rau nej sawv daws paub hnub no peb uas kho tau koj khaj ces peb yeej mus ncig ua si ua ntej no kuj ua tsaug rau tij laug Vaj Neeb thiab niam tij neb, neb tseem muab khaub ncaws pub rau tij Txooj ob tug niam tsev na es peb mus ncig ua si thiab ua neb tsaug na yom. Peb tsis npam koj yom tej neb tseem muab khaub ncaws no hnav peb mus ncig ua si hnub no thiab ces ua neb tsaug na yom. Es lub tus poj niam khaj kawg li, zoo nkauj kawg li, muab neb cov zam na yom. Zoo tiag tiag li tij Txooj, los khawm koj tus tsam ib pliag. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no peb yog mus si os, tawm plaws tus phab ib Kaus Lim ua ntej na, zoo tus zoo nraug tiag tiag na, tus nrov suab nrov npe. Koj npe hu li cas? Kuv ces hu Theeb Lauj no, kuv nyob pem uas Xab Yoob Diam Npias Doo Diam Npias tuaj. Hnub no nej yuav mus xeem Nkauj Ntsuab los yog mus dab tsi? Hnub no ces tsis mus dab tsi thiab, hnub no peb mus nim no ua ncig saum roob paj paj xwb. Li haib tiag tiag li na. Peb yuav mus ua tshoob rau niam ntxawm nkawd na. Koj niam, koj zoo nkauj dhau lawm yog tim no hais lus sab. Tau peb hnub no lawv tsis nyiam ib liag, lawv txawm cia tsis tu pom ib liag xyov yog cas. Zoo tag kawg kiag li os. Peb Vaj, koj mus pem mas. Maj maj ces peb yuav mus ncig ua si chaw thoob thiab, thiab mus noj fawm pem Tab lab xaub ntawd. Npaj zom zees maj mus tsuag tsuag li na. Koj niam xauv qhov rooj mas. Koj niam, koj ob lub iav ne koj tsis ntoo thiab los? Koj ob lub iav koj tsis ntoo thiab los? Mus neb pais ntej, pais ntej kuv thaij neb. Npaj zom zees mus na. Koj xauv tau qhov rooj os? Nqa mom tsheb pab, nqa kuv lub mom thiab. Mus na. Ua li, tsoom me phooj ywg sawv daws nrog peb noj su na, peb tuaj txog pem tab laj no ces peb yuav tshaib plab lawm, peb noj su dua peb li mam ho mus thaij dua mus ncig chaw thoob thiauj na. Hello. Hello. Nej noj dab tsi xwb os? Peb noj mov thiab muag zaub ntsuab thiab taum paj thiab qaij npua thiab qaum qe thiab os. Ua li thiab noj qab tau npaum li. Qab kawg nkaus li. Ntawm nrog lawv noj mov lawv noj qab kawg. Li, li ua li xwb yog. Yeej yuav los xwb xwb li. Peb ib leeg noj ib tais no ces lub rooj me ces cov niam tsev ho noj lub twg koj peb noj lub no, es koj tig los peb noj. Sawv daws cov no peb noj su ntawm no na, peb noj. Tib Txooj los tib Txooj. Sawv daws nrog peb noj. Tib Txooj los. Los tib Txooj tshaib plab heev os. Phooj ywg sawv daws, tam sim no peb twb tuaj txog rau qhov chaw thoob thiauj qhov chaw ncig ua si lawm na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Nyob rau lub caij no ces cov paj no tuag tag thiab ces peb sawv daws tij hais lus tso tij. Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom saib rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus tsis hais tus uas nyob deb nyob ze los xij. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab thiab nyob zoo. Tshwj xeeb tam sim no peb tuaj txog rau hauv lub hiam Npab Dib no ces peb yuav tuaj mus saib lub vaj paj no tab sis cov paj nws tuag tag lawm. Lub caij no ces paj tsis zoo nkauj lawm ces peb tuaj saib cov nyuag kob uas kiv kiv lees no xwb los nej sawv daws nrog peb mus na rau qhov tias peb thaum tseem hluas hnub nyoog 15 16 xyoo mas ntshaw ntshaw tej no ces zaum no hnub no lub neej 15 xyoo tig rov qab los txog rau peb hnub no es peb tuaj ib zaug no. Siab caw nej sawv daws mus na. No tsis muab tsis hais thiab koj hais twb nyaj tau. Koj ces kuv twb muab peb tig rov qab los rau lub neej 15 xyoo thaud ces mus xwb yom. Nkag hauv xwb. Qhov no tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, no yog thawj thawj zaug uas peb tuaj txog nram uas ob lub moos Npab Ia Fuv Ia nram no los yog ob lub hiam no, es tij laug Vaj Neeb coj peb mus ncig yog uas ncig chaw ua si, tsis yog ncig zej zog, no yog ncig chaw ua si saum roob na, ncig saib vaj paj. Ces hnub no peb uas cov niam txiv sawv daws mas peb uas kho tau zam txawv txawv zoo dua txhia hnub lawm, yog peb hnav khaub ncaws Hmoob. Es lub sij hawm tam sim no peb tuaj txog lub uas vaj paj no lawm, es tij laug lub vaj paj no hu ua vaj paj dab tsi no ne yom? Lub no Nyab Laj hu ua đồi trống trống no xwb. Đồi trống trống no. Lo lus no txhais li cas yom? Trống trống mas qhov trống trống yog txhais lus Hmoob yog cas ne yom? Trống trống mas ib yam li uas lub paj ntoo ntshav poob los kiv kiv no, lawv tias trống trống no na. Li ntawd yom. Cov paj kiv kiv no mas lawv hu trống trống no na. Tam sim no ces peb tab tom nkag mus rau hauv lub Vaj Paj no na yom cov phooj ywg, peb mus li na yom. Zoo nkauj na. Sawv daws rov qab mus saib na. Mus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Li os, sawv daws mus na. Ub, lub tsheb pem ko zoo nkauj kawg, lub tsheb paj na. Lawv cov suab Mev Xis pem no puas ntshai mas? Neb ob niam txiv los nyob ntawm no thaij ib pliag saib. Ua koj niam, koj me zoo nkauj tiag tiag, ua si seev yees li no xwb. Tsis tau tev tuav ni. Koj niam, koj niam, a, cas hnub no koj ntxim hlub luaj li ne? Zoo nkauj tiag tiag li. Tuam tuam thiab sab. Koj ne, koj tsis keej tuam los? Hais lus me ntsis sab. Zoo na, cov phooj ywg sawv daws na, no mas tuaj ua si los zoo tshaj plaws li na. Rau peb mus ua si ua ke os. No mas kwv tij phooj ywg thawj zaug mas, ncaj ncaum saib tus twg yog tus nyab tuag na tij na. Koj ntshe koj yog tij koj loj dua kuv, koj siab dua kuv, txhob tsis mas sim na. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb. Koj ntaus tsis tau lawm. Koj lam ua tij koj, koj hu tsis tau li lauj. Ub, tuaj tau tom koj mas koj haj yam ntaus tsis tau txiv theeb li koj txiv os. A, cas kuv tib niam tij Txooj twb ua tau cas koj ua tsis tau na. Kuv tseem yuav sim nrog tij Txooj hlau thiab na. Tsis yog los. Ua cas zoo no na? Tsis yog tau tom no, tau tom no yeej li os yog. Yeej li os. Ob tug me kwv tij no tseem los ua cas txhaum na. Peb hais tias tuav tsos no na no na. Ua cas kuv thaij tsis pom ob tog li, ib tog ib tog xwb. Es li ib pliag mas nyob niam ntxawm yom, ob tug ua tsis tau ib pliag ua na. Hnav khaub ncaws tau zoo kawg na. Yog kawg, hnub no mas lom zem kawg nkaus na. Nco txog lub neej thaum ub nej tsis tau txawj sau ntsws na. Saib ob tug no sib, ob tug no sib yeem na, saib twg yeej na. Los ntawm no peb plaub niam txiv peb thaij ib teg ntawm no. Niam ho plawv los niam sab tau. Ib pliag peb yuav tsum mus thaij kom txhua txhua cov no cov chaw nyob no coj los ua kis niam hnub laus los peb thiaj tau sab na. Tab tom thaij duab haib kawg li na. Tij Txooj, koj ces kho siab, koj hu nkauj xwb koj tseem nrog peb thaij duab yog. Tij Txooj kho siab kawg na. Tus niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, lub nroog no ces yog lub nroog lub muam Npab Tiaj na. Nws kuj loj dav thiab ntev kawg nkaus nyob rau ntawm qhov no mus txog ntua rau tim ub no na. Nyob rau lub nroog no kuj muaj xws li uas peb cov kwv tij Hmoob yog cov txoob tshaj, cov puab yib thiab sab tab lawv kuj tsawg xwb na. Nyab Laj ces tsuas nyob hauv lub nroog no xwb. Nyob rau pem tej toj roob pem no yeej muaj txhua txhua lub zos peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau cov toj roob pem no. Nyob rau thaj chaw no, lawv qhov chaw ncig thoob thiauj no yog qhov chaw ua si nyob ze rau ntawm lub nroog mus deb li uas 1 kis lus mev na. Nyob rau lub zos sab tim no kuj yog lub zos Pas Qhuav, lub zos Pas Hawm. Txoj kev tsheb no kuj mus rau tom lub zos Pas Hawm mus rau lawv lub xav Hoos Ngais, mus txog ncua rau tom tus dej liab dej ntsuab, mus rau lub qhov Av Fum na, tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no peb tuaj ua si kuj nyob rau qhov lub toj roob hauv pes nyob sab laj kawg nkaus tiam sis twb yog ib oo xwb thiab thaij tsis tau pom tseeb rau nej sawv daws saib los vam tias nej sawv daws yuav muaj txoj kev pab tshiab nrog peb sawv daws thiab. Nyob rau nram tej no kuj yog tej zoov txwj zoov laus ntxhua txwv xiab li nej pom no xwb. Nyob rau sab tim no ces yog mus rau pem Xa Las. Nyob rau sab tim no ces mus rau tim lub roob Khoom Loo na. Rau nram no ces yog nyob rau nram lub tsev lawm. Tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom saib, tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, nej tseem tuaj nrog peb lom zem thiab. Txawm tias peb thaij tau li cas los sawv daws ho nrog peb saib ua kev lom zem thiab saib kom peb thiaj li mloog na, tsoom phooj ywg sawv daws na.